ခေအားလုံးပဲကြားတဲ့အတိုင်း Grimace ရှိတ်ကြောင့်လူတွေတော်တော်များများသိသွားပြီဆိုတာအားလုံးပဲသိကြပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီနေ့အဲ့ဒီအကောင်မျိုးဖြုတ်သွားတာကျွန်တော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဘယ်လိုသိရလဲအဲ့ဒီ Grimace ရှိတ်ကိုတောက်လိုက်တဲ့သူကအကုန်လုံးသိကုန်တာအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်အဲ့ကောင်ဒီနေ့အပြတ်ရှဲမှာဖြစ်ပါတယ် Okay ဆိုတော့ဘယ်လို share လဲဆိုတာကြည့်လိုက်ရအောင်โอเคส่วนนี้เนาะจนเราอะกูไอ้ไอ้อะกาวอမျိုးဖြုတ်ဖို့အတွက်စမယ်ပေါ့တော့โอเคจนเราไปยောက်နေอ่ะလေဖြို Grimace Shake No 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 မဟုတ်ဘူးမဟုတ်ငါနာမလာနဲ့တော့ဟဲ့အောင်ငါမင်းတတ်ပါတော့ No What Bro What ဖုန်းခေါ်နေ McDonald Wait McDonald จนเราဖုန်းဆက်တယ်ဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့จนเราဖုန်းဆက်တာလဲပြီးတော့ဘာမှလည်းမပြောပါဘူးပေါ့တော့ဒီတိုင်းဘာတော့ပြောပြီးတော့ Okay bye see you ဆိုတယ်ဒီ McDonald's အရောနည်းနည်းတော့ထူဆဲပြီးတော့ကျွန်တော်အခုနအိမ်မက်မက်တယ်ပေါ့တော့ဗာလဲ Grimace Shake ကြီးကကျွန်တော်ဟူလာဖမ်းသွားတယ်တဲ့ဟဲ့ခေါခေါလောက်တဲ့ကြားတယ်လို့ပဲဟဲ့ရေဘာတယ်ကြီးတော့ bro ဒါနဲ့ဝေးတဲ့ပဲတဲ့ငါဟမ်ငါကြောက်ပြီးတော့မသေးပေါက်ချသွားလားမသိကြည့်ရ bro bro ငါဘာသေးပေါက်ချသွားလဲthis is size bro okay so တော့ဒါငါအိမ်ပဲဟုတ်တယ်ငါကွနာအိမ်မက်မက်နေတာဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဘာလုပ်ရမလဲအခန်းနေတော့တွေ့ရတကအော်တကားဖွင့်ရပါ okay အော်ဘာမှတော့မဖြစ်ရသေးဘူးစလက်နေပြီ bra ဒီတဲမှာဘာရှိလဲ hello ဘသူရှိလဲဘသူရှိလဲပြငါမကြောက်တော့ပြောပြပြီမင်းဟိုဒီနေ့အမျိုးဖြုတ်ပြပါ okay Grimace Shake ဆိုရဲကောင်တေးကြရဲငါလာပြီကွမ်း Grimace Shake ကိုအမြင့်ဖြုတ်ပါအဲ့ကောင်ဟုတ်တယ်လူတိုင်းလိုက်တက်တယ်ဒီကောင်မဟုတ်တော့ဘူးအေးโอเคတရားရောက်တော့ကျွန်တော်ဟိုဟာ Grimace Shake နဲ့မီးလာထားပြီးတော့ရထင်တာပဲညာဆိုတော့ယူကြည့်အောင်ဘာဖြစ်မလဲပေါ့တော့โอเคကျွန်တော်ကလည်းကျွန်တော်ပြောရရင်ဒီ Grimace Shake ကိုလုံးဝမတောက်ဘူးပါဘူးအဲ့တော့တောက်ချင်ပါတယ်ညာအခုလူတွေတော်တော်များများတည်နေရပေါ့တော့โอเคကျွန်တော်တောက်လိုက်ရင်ကျွန်တော်လည်းသိနိုင်မလားကြည့်အောင်ယူကြည့်ပဲ let's go okay ယူလိုက်ပြီပြီးတော့ကျွန်တော်ထင်တာတော့ parcel တော့ပို့ရမယ်ပုံပဲကြိုက်ထားဆိုတော့ wait a minute wait a minute ဒီမှာမှန်ရှိရယ်ကျွန်တော်ကိုပြောင်းနေရလား bro wait what ကြည့်ဒီမှာကျွန်တော်ကိုပြောင်းနေရယ် bro မဟုတ်တော့ဘူးเอ้ยสอจรตะเยล่ะบ่ติตะเยอ่ะตะเยโอเปลี่ยนฉะเบรุบารุสอบ่าลงเองกาวมะเลยยีเกตะตาอีแท้อ่ะบ่าล่ะ Nope เปียพ่อเยเลยฮ่าจิ๊ดๆยีเกตะตาอีอ่ะหาวหน่วยเนี่ยเว้ยกว่าบิตะชี้ไม่หลบหูเว้ยดี Grimace Shake ซวยกาว Grimace ဟုတ်တယ်ตุ๊นะเว้ย Grimace อะกูอ่ะตะเกร้อตู้เยมวยนี่บ่อเนาะไอ้มวยนี่โอตัวเซเลบเรทลงฉินน่ะอะห่าโอအေးလိုက်တိုက်တာအေးလိုက်တိုက်တဲ့သူတိုင်းကိုလိုက်တက်နေတာပေါ့နော်ယာဆိုတော့ကျွန်တော်တောက်ကြည့်ပဲဘာမှမဖြစ်ဘူးနော် Grimace ဆိုရဲကောင်ကျွန်တော်တေးလေးပဲရှိရတယ်တေးလေးပဲရှိရတယ်အဲ့ကောင် Okay ကျွန်တော်တောက်လိုက်ရမယ်နည်းနည်းဘာအရသာရှိလဲ Okay တောက်ပြီဆိုတော့မဆိုးပါဘူးကောင်းပါတယ်အလေဘယ်လိုပြောမလဲအဲ blueberry အရသာလို့လို့ဟဲ့ဟာနေ哦ယောက်ယောက်ငါ့ကိုခောက်တိုင်ကြရခဏတကောင်းကိုပဒင်းပေါက်ခောက်နေတာဒီကောင်အာငါထင်တာတော့ Grimace Shake ပဲဖြစ်ရမယ်ဘာလို့ဆိုကျွန်တော်အခုနတောက်လိုက်ပြီလေ right ဆိုအဲ့ Grimace လာပြီပဲနေ哦တခုခုတော့ယူထားရပဲနေ哦ဘာယူစရာရှိလဲဘာမှတော့မရှိဘူးအိမ်မှာလည်းဘာမှမရှိဘူးကွာစားတယ်ဟာဒီကောင်အပြစ်ဖြုတ်ပါလေဘာမှယူစရာမရှိကွာသူ့ဘလို့သွားတတ်ပါတော့ bro ရဲ့ဩเอပါဒီလဲဝင်ရပါ哦မဟုတ် okay အဆိုဘဲသွားပါလေတဲဟိုပါ Grimace bro ဖျောက်ရေ Grimace လာပြီ dude ဟိုမကြည့်တွေ့လားခရဲရောင်ကြီး oh my god ဒီလဲပြေးလို့ရလားဖျောက်ဒီလဲလည်းမရဘူးစိတ်လျှော့ဘာဖြစ်ဘူး Grimace ဆိုအခုနကျွန်တော်ပြောရည်လေတဲတဲလေးပဲကျွန်တော်အတတ်တော့ okay ဆိုတော့ yeah သူနဲ့သွားတွေ့ရဟဲ့ရပြီဘေးဘာကောလဲဘေးဘာငါပြောမယ်ခဏရင်ငါမဝင်သေးဘူးမင်းကပြောရဲဘာလို့လူတွေတက်နေလဲမင်းရဲ့အချိုရည်ကို celebrate လုပ်ပေးရလေသူကဘာလို့တက်တာ why okay အဲ့တော့ငါလာပြီတော့ငါဘာမကြောက်ဘူးမကြောက်ဘူးဘာမဖြစ်ဘူးတိလာဟဲဘာမဖြစ်ဘူးဟွာလေဟိုတိရဖလားငါကွဲလေကွာမင်းကတကယ်ချင်းအရှိရှိပဲเนาะ
Oh, Barbecue, no, brother, no, no. Barbecue. Hell you, hell pay to all the hell. Grimace, hell, Neoli. Hell, lavi, lavi, digga. Hell, the guy called the air. No. Digga, may I call the alley? Hell you. No, Gadi Wahua, Masadi, who hell? Hell, McConnell. Grimace, I'm serious. Dobby, McConnell. Ha, digga, boy, can't I, gua, digga. A lot, latte, la, eh, cop. Howie, la, Tommy, eh? Hell, you, my bow, Lolo Miaro, Ali. Hell, look down, not Lolo Miaro. Hello. Hell, you, no, Tommy, Malone, ew. Hell, Malone, oh, Grimace. No. Hell, not Sarah, hell, Malone, oh. Oh my god, ah, come right there. Not pay out, Niale. Cry, good now, Grimace, so I'm shit, Dali. We are, yeah, there, but beside him, Niale. What you, daddy, do beside it. Hell, yeah, too not too sad, baby. Yeah, Bama, you, not too, a good night, a Saturday up your early. Do that kind of, okay? Me, wow, not too in here, home a McDonald's sign up. I look, England, young, Niala. Too rot to say, okay. I'm feeling a friend again, McDonald, may out who? Too raw, windy out, yeah. Dying my job. A cream is so they call my job, barbecue. Hell, he knew who nama. Go crow, by cream is she laughing at you. Neil, don't any sabi, I hold it. Hello, go crow, you leap yo. Wale go crow, why a goo. Creamy shake, la we are la. Hold it, yo tata, a creamy shake, so they how, yeah, chilure. The domale, do ye, bale? A la da we do I, de ware sula. Ha, hold it, eh, be all, de wise or balo, luji de out and in ua, way near. Tigo, samalo, wooligwa, a la jong, matigo, santa jimlo, dwale, yen chinyani. Tigo, grole, but you down, no, creamy snake, who appear labati. Doing us a gut. Okay, general, creamy shake, leave me. McDonald's sign, ma, choose like body. Dinny bar, don't sound like a bia. General, creamy shake, birthday meal, try teacher by. DJ labia. Gaumili. And also, Sangadola, chatting by. See you, Timmy, no? General, and I'll leave a chubby bar. Okay. Down me. Bro, down that. Mouch, yeah, la, bruh. Able, mouch, yeah. Yo, I'm not blue shit, darling. Pyokja is a tie, a sara, more. To be honest with you, I'm not chasing Pyokja. Just I'm blue Pyokja, so. Can I yet, why? Yo. Oh, you're Pyokja, ha, bye, you know. Grievous straight, I'm a lay, okay, so. Say, see ya. Okay. Now, a name, eh, jador, ha, ho, really? Hiya, nah, eat out, be ya, blue pibi, or Grievous gang out, pad, darling, oh, wait, what? No, di nama pai da celebrate Grammy's birthday de ha. No. I won't celebrate, bro. Jero, ma celebrate. Bao zo tua di hai ne light de ni a lu de. A la jao. Yeah. Bi yo jero le di ma ji en. Khong bo ma. La pei ra e gong. Okay. Na aku lut dai zo thot bi me. Neo di jwe le si ya be. Bi ro nga o mission kai ta ba le. Grammy's mi tong ku o Yeah, I have a galley with you, Malo. We have a look at our family. Okay, not a copy at five here. Hobby, don't go, Aguna, Lubio, say out, don't go, Shama, Tene, Hobby. And near TV. I own Yas, eh, Bale, Satama, I own no Piesama, I own no Guan, I own no. Good, I'm purely grimace, I'm bam, shoot, did I? I got KL, I call, leave it, I got bam out, Lolo meow. You got a lot of easy. Yeah, do you want a fresh fry, you really? Now, be it all. I'll do your yabby. Do you want to cook? Yabby? Now, the cool way, Janoy. Show me, let's go. Hello, Homa. Homa, Papa, you are twilight. Eh, Emma. Did I? Gone, I have a gun. It got. Dima. Yabby. Now, so? Don't go yaway. No. No.
妈咪呢？妈咪呢？妈咪呢？ OK， 亚比亚比亚比，下个礼拜他陪你啊嘞？哦，他空你啊呗 ？OK， 看来威力脱离 ，Bro， 威力脱离没假吧 ？OK， 亚比，你搞我 ，Sorry， 不，奶奶罗看了没？天天就说，哎，天哪呗，天天打呗，对啦。我搞来比就咯 ，OK， 阿叔好，阿宝听我呀嘛，听呢，哎，阿宝听我咯，叫来就咯，老比宝咯，哎个。OK， 所以呢，就咯，阿酷，老宋肯定酷宝咯 ，Creamy Shake， 打嘞麦当呢宝咯，把片不来不听，记呀，啊 ，No Steel 来啥嘛呗 ，They make a mockery， of me 的。The faceless company is milking my word. So now, the Grimace got Satan and Yalu. Ludeo, a little like that, yeah, Pime. Hold it, DJ. Okay, so now, oh, I eat you up, eh? No stay like Shame. Oh, I can't only do it. Crank at the Bali. Oh, my, yo, you. The car call me, hey? Yo, Dobby. What? I was not a villain, eh? They deserve to lose what was so important to them, eh? Do I feel like Mahoba, eh?都是我小母太淡了的，好的，第一下了不，阿叔都细听一下的，好不咯？第二要干都，他苦苦老大路贴吧的 ，OK， 那苦了也比，好嘛，那三月的苦对耶 ，I will end every last one of you kids， bro， no， 没弄的黑哦，黑没弄的喏 ，you don't realize it isn't a joke 的，多隔离的哦，来得没宝贝，多谁要干骗你说，隔离的来得到吗？No， 我骗我，我骗我，俺都打吧骗呗。Hell， 我们漏呢咯。Oh hello man。No， Hell， 我们漏呢，漏。Bro。OK， 所以说，第一啊，第老白宝咯。Hello man， 这 video 里有真的带咯，来 subscribe 里，老大家帮咯。比如，第六秒 video 里，他之前来购买奥马，也多帮咯。Hello， 表姐们，所以说 ，Hello man。Bye bye, see you guys later, bye bye!